Ada ibu-ibu jua tuh ditelepon di rumah sakit, "Bu, ini anak pian sekarang lagi di rumah sakit, lagi sakarat tadi di ranjang tronton." Rabah anak mendengar anak masuk rumah sakit, artinya ini dah kada tahan. Jantung hati menyandang mendengar anak masuk rumah sakit di ranjang tronton, pingsan. Siup. Ini babinian di Kota Makkah, makanya kada siup lagi, mati. Ujar babinian di Kota Makkah, "Nur, Nur," Inur nih biniannya, "Abul kawin, Nur ai." Siapa biniannya? Tuh tetangga sebelah, Imah. Aminah, Imah, Imin. "Mama, Abul kawin, Nur ai." Mati pulang. 200 ikung. Jaka rumah sakit waktu itu ada, dokter bingung jua pian. Imbayan mati. Nah, ini penyakitnya ini. Lain corona lagi nih. Corona mati sudah. Ulun lah, bujuran dah, serius nah lah. Umrah tadi, kan di Makkah bebas dah pas apa, masker, di Madinah bebas masker. Sampai ke Indonesia hanya turun masker saja. Bungul ulun nih. Ulun tembak langsung di Arab, Makkah, Madinah, no masker, masker aja ulun. Baru sampai sini disuruh masker aja ulun, baru ke Indonesia nih. Pauk peraturan aja ulun, tembak langsung buatnya. Di Arab kada masker-masker lagi, kajal lawak, apalagi muncul Hajar Aswad tuh maginnya kada kajal lagi itu, desak-desakan muncul. Kada masker lagi. Dalam pesawat juga ada masker tuh. Nah, itu. Nah. Nah, 200 babinian mati, itu nang mati 200. Nang garing, Bang, hampir sekota Makkah nang garing. Pokoknya bila pernah melihat lawan Abdullah, mendangar kawin Abdullah, amun kada mati garing jua tuh ya. Bahkan nang garing tadi dalam kitab Fathus Samad, "Walam yatajawazna asafan ala ma fatahunna min Abdillah." Sampai ke mati kada kawin-kawin. Ujar babini kota Makkah, bila kada kawin lawan Abdullah, baik kada usah kawin selama-lamanya. Cintaku cuma untuk Abdullah. Oh, jar babini di kota Makkah. Han, luar biasa ketampanan Abdullah. Ringkas cerita, terjadi perkawinan Abdullah dengan Aminah itu bulan Rajab. Nah, jadi handak bepengantenan, handak mengawinakan anak kah, ya kalo, bagus bulan Rajab. Atau ibu-ibu handak mengawinakan laki pulang, ya kalo, Bah. Pian ni guru ai, jangan jablay mata lawan tuan guru. Nyaman, Bu ai, mengawinakan laki tu, takurang uyuh pian begawi di rumah, bedua ada tu begawi. Ya kalo, ada laki nang uyuh, dua kali gawi. Ya kalo, ada nang manggawi, mengganii, saikung batatapas, ya kalo, saikung bamasak, mah nyaman, Bu ai. Makasih guru ai, jar lakian. Ulun gin handak ai jua amun ada. Sudah dapat izin pang, cuma calonnya kadida. Oke lah. Nah, bulan Rajab bagus pengantenan. Ini ada lima bulan nang bagus, nang paling bagus dua, Rajab lawan Julhijjah. Julhijjah tu bagus banar. Ada kalo bulan haji ja kita ke penghulu. Ada lagunya tuh. Apa lagunya tuh? Siapa tahu dia apa lain. Ada lagunya tuh. Nah, bulan haji paling bagus lawan bulan Rajab. Nabi-nabi tu banyak kawin bulan Rajab. Nah, ketika malam pertama terjadi, ujar Abdullah lawan Aminah, oh, bila lahir Nabi, ampihan kita. Bila kada puas, bila kada puas, undang pulang malam bila kah? Sambungan kah? Dia amplop lagi begitu aja, isinya tambah. Begayaan. Nah, jadi malam pertama ujar Abdullah lawan Aminah, "Wahai Aminah, tatahhari wa tatayyabi." Nah, fi'il amar nang kaampat, damirnya anti. Wahai Aminah, sebelum kita bakumpul, babarasih, baharum-harum, sunat, Bu ai, kalau handak guring tu dibarasihi. Ya Allah, dibasuh muha, basuh tangan, basuh batis, basuh pahumaan. Tahu lah pahumaan? Menyentuh pahumaan. Dibarasihi. Ya Allah, dibasuh. Nah, amun kawa bagus lagi baudu. Ini kada, handak guring liwar. Katiak bau masam, bapupur-pupur baras nang sudah 4 bulan di mangkok dipakai, laki mencium pipi, wahin. Kenapa bau masam pipi? Amun ka pangantin tuh, harat banar pupurnya, 1.500.000 pupurnya, gincunya setengah juta. Bila lah guring lawan laki bubur baras tapaling. Kaya apa handak lagi betah di kamar. Ya nang laki rancak ke warung jablay atau di warung jablay itu balum masuk ditawari. Ya Allah. Nah. Masuk kamar bini kada heran-heran. Sunat baharum-harum. Ya Allah. Ujar Nabi apa? "Man taba rihuhu zada aqluhu." Siapa nang katuju baharum-harum, akalnya cerdas, pintar, nyaman. Guring tuh kalau minyak harum pengen bahambur, nyaman guring. Tapi bila guring bau masam lah, Pulau Kalimantan lah, bilang lah, bujuran tuh pian, lambat banar mangantuk. Tapi bila harum, biasanya 8 bulan bakawin tuh harum tuh masih ada. Tapi bila sudah labih setahun, lain sudah tuh baunya. Bila hanyar kawin, bila tasepak batu, hati-hati sayang. Oh, jar. Mun sudah setahun, gimana mata-mata? Oh, jar. Lain sudah kalawasan. Itu sudah anunya, sudah biasa sudah gitu ya Allah. Nah, itu. Nah, baharum-harum sunat. Maka bila kita guring dalam baharum-harum, insya Allah mimpinya bagus. Nah, apalagi amalannya pulang baca bismillah 21 kali, insya Allah mimpinya bagus. Nah, lalu Aminah itu awal Rajab pula hamil. Arti hamil batianan. Dan setiap bulan Aminah dimimpi'i, didapati nabi-nabi. Bulan pertama Nabi Adam nang datang, bulan kedua Nabi Idris, sampai 9 bulan, setiap bulan datang nabi-nabi memimpi'i. Semua nabi-nabi berpesan, pesan terakhirnya sama, "Wahai Aminah, engkau sedang hamil, engkau sedang mengandung, apabila nanti anakmu lahir, namailah dengan nama Muhammad." Itu semua nabi-nabi memadahi lawan Aminah bahwa Aminah sedang hamil. Ini apa artinya? Bahwa anak dalam kandungan Aminah adalah orang mulia karena mimpinya orang-orang mulia. Makanya bila batianan, Bu ai, bila batianan, pian mimpi buruk, datangi tuan guru, anaknya kena akhlaknya kada baik. Tapi bila batianan mimpinya ketemu wali-wali, apalagi nabi-nabi, insya Allah anaknya bagus. Bila waktu batianan katuju banar dimimpi artis, ya tuh jangan jadi artis tuh. Hah? Makanya waktu batianan tuh hati-hati, itu sangat mempengaruhi lawan anak dalam kandungan. Pernah kejadian handak bapisahan gara-gara anak lahir dalam keadaan hirang bin latat. Wah, hirang banar. Nang bini putih, nang laki putih, bungas sama bungas, lahir anaknya hirang kada bungas pulang. Ujar nang laki, bapadah ja ikam, siapa nang ikam selingkuhi pada aku? Banyu siapa nang masuk? Ujar nang lakiannya, bapadah, bujur aja. Ini kada mungkin banyuku. Ini banyu laki-laki nang lain. Kenapa? Hirang. Kita putih, laki. Kada mungkin anak kita hirang. Ini ikam bapadah jujur aja nah. Basumpah nang bini, nang masuk ni banyu pian ja, kada lagi nang banyu lain. Akhirnya nang laki buka sidang, kada terima, minta cerai. Lalu tukang sidang ni pintar, ujar nang manyidang, sebelum aku jatuhkan talak, ikam jatuhkan talak, aku batakun lawan bini ikam dulu. Waktu ikam batianan, nang rancak ikam lihat, nang maulah ikam takajut adalah? Ih, ada apa ai, jar nang bini. Pabila setiap bangun guring, ulun melihat ada gambar di tawing. Gambar itu hirang, binaragawan nang beotot nang kaya Adira ya, kalo. Bubuhan negro tu, kalo nang becawat aja. Cucu kaya anak lahir beotot banar. Beotot, menijak harat banar. Nah, ujar nang menyidang, gara-gara bini ikam melihat gambar binaragawan nang beotot nang hirang itu, anak ikam jadi nang kaya itu. Beotot, tapi berarti beotot nah ya. Han, jadi mempengaruhi pian. Jadi bila batianan tu, andaki gambar tuan guru di kamar. Ya Allah. Nah, ulun dulu pesan perguruan bila handak tulak umrah apa handak menjajak tanah suci, sing andaki di kamar tu nah gambar Ka'bah lawan Madinah. Insya Allah setiap hari kita terbangun nang pertama lihat Ka'bah. Dah satulak jua. Oke. Ulun 2018 tujuh kali. 2019 10 kali. Nang 2022 ini nah, ini 21 tadi kan masih anu, 22, 21, 21, sudah mulai 22. Balik lagi berapa kali sudah? Ulun pertama umrah di Raudhah itu berdoa, "Ya Allah, jangan jadikan ini yang terakhir. Ulun rancak, ulun handak rancak kemari membawa urang." Pas bulik sebulan kemudian disuruh urang membawa jemaah 185, guru bawakan jemaah, bimbingakan di sana tawaf sa'inya 185 ikung. Berdua ulun membawa itu, kawan. Suruh mbah nang berdoa di Raudhah. Wah, ini kalau ke Raudhah pakai tasrih. Arti tasrih itu harus ada izin dari muassasah. Jadi kada kawa langsung masuk, pian dicari urang tasrihnya. Kalau masuk ke Raudhah, kalau Hajar Aswad kada, bebas saja. Nah, itu lah. Nah, jadi ini, nah, jadi Aminah ini setiap bulan mimpi ketemu nabi-nabi. Dan Aminah waktu mengandung kada merasa uyuh, kada merasa berat, kada merasa sakit. Ujar maulid apa? "La tajidu lahu siqala, wa la tashku minhu alaman wa la ilala." Aminah waktu mengandung Rasulullah kada merasa uyuh, kada merasa berat, bahkan bukah pun kawa sampai 9 bulan. Bila babinian 9 bulan batianan, saraba salah, duduk salah, berabah salah, berarti harap maginnya. 9 bulan berarti harap. Aminah kada kauyuhan, bukah lagi kawa. Dan kada mengidam. Nah, kada mengidam. Kalau babinian tu biasanya mengidam katuju nang masam-masam. Ya Allah. Nah, contohnya apa? Katiak laki. Ada biar babinian, bila laki datang bagawi, "Angkat sayang," jadi masih balum bisi anu, bisi anak lagi, sayangnya kiwannya. Ya, cium katiak laki. Umbah sudah laki mandi, biar kada nyaman lagi baunya. Bau sabun dah nyaman lagi. Bau nang masam tu nyaman. Kenapa? Mengidam. Nah. Ulun pernah ceramah pian di padang ibu-ibu di kampung ulun jua. Babinian anu, mangidam sandal japit. Jadi sandal japit ni, sandal japit tu gatah itu diciumnya, diandaknya, dikatiak diciumnya. Maka ceramah ulun. Ulun takuni laki, kenapa bini pian nang kaya itu, jar ulun. Anu guru ai, jar, bini ulun mangidam. Itu biasa guru ai, semalam sandalnya tu guru dijarangnya, jar, banyunya diminum. Banyu sandal diminum mangidam. Asa ada bau gatah-gatahnya gitu nah. Sandal gabin awal bahari. Hah, mangidam. Ada lagi tahun 70-an di Kandangan ada babinian mangidam handak banar mancium kukus knalpot kendaraan. Maka tahun 70 tu ngalih banar dua tak mencari kendaraan, bah itu Honda aja. Ya, makanya urang Hulu Sungai tu, urang Kandangan tu bila bakandaraan tu, "Baapa kemari?" "Honda," jar. Walaupun kendaraannya Yamaha, Honda menyambat. Tuhuk laki mencari ke sana kemari, mencari kukus tadi, kada dapat. Ada rumput pina karing dibakar oleh laki, diambilnya kukusnya, dibuat dalam botol, diciumakan oleh nang bini, dihampas oleh nang bini. "Ini kukus palsu." Oh, iya. Benar, ho. Kukus rumput, inya handak kukus knalpot kendaraan. Tuhuk mencari mulai Kandangan, Rantau, Binuang, sampai Martapura, sampai ke Banjar hanyar dapat. Di muka Kelayan, di muka Kelayan ada tukang ojek, jabul banar kukusnya. Ujar urang Kandangan, "Jek, Jek, sini, Jek." Ujar tukang ojek, "Antarakan ke mana, mau ojek ke mana?" "Kada, minta kukusnya haja," jar. Bungul tukang ojek ini. Kira mau ojek tadi. "Gas, Jek, gas, Jek, jangan diantarakan dulu, Jek. Gas, gas, gas." Ujar ojek bungul, "Gas, gas, gas," habis tu lah. Oli, oli mesin kok. Dibawa kukus tadi ke Kandangan, diciumakan lawan nang bini. "Asli sayang," jar. Ha, kukus knalpot mengidam, ha, macam-macam babinian, jar, kasihan babinian. Ulun pernah jua pian didatangi nang bini lawan nang laki, "Guru, minta maaf guru lah, ini bini ulun guru ai mangidam pian." Ah, napa gerang kisah dulu? "Bini ulun ni kan mangidam handak mangacak muha pian." Pas saya surung ai nah. Ah, dijapainya muha ulun pian. Untung nang laki ada, kada apa-apa ai. Lakinya kadida. Bisa ada kisah. Dan japaiannya, ya, bisa tak ke bawah menjapai. Kepala di bawah, dia lakinya kepala tiga. Kepala di atas, kepala di tuhun, lawan kepala di tangah. kepala di atas, aku indah banyak pikir. Ujar kepala itu, aku indah banyak berjalan, lapah. Ujar kepala di tengah, aku tahu nyamannya aja. Nah, macam-macam jar pian midang. Sekali lahir kan, harum buahnya nang kaya ulun jua. Untung nang laki paham aja, jangan laki kada paham bisa kepelengnya ulun. Semacam babian begitu. Nah, Aminah kada mangidam. Nah, itu. Pokoknya nyaman waktu mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ringkas cerita, lahirlah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tepatnya pada subuh Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Pas ulun 12 tadi pindah ke Makkah. Jadi ulun pindah ke Makkah, dari Madinah ke Makkah, Habib Syekh datang. Ulun ke Makkah, pas tuan ke masigit, masuk ke hotel, sama hotel ulun lawan Guru Bangit, besalaman ai, terdapat Guru Bangit kemarin, ulun, Banjar jua sini, guru. Tahu sini urang Banjar. Terdapat Guru Bangit sehotel, Hilton. Nah, jadi ulun ada terdapat lawan urang Banjar jua, anu, bahas bepandiran di masigit. Banjar ulun nih. Mulai mana julun? Dari mana julun? Kalimantan, Kalimantan Banjar kah julun? Iih, jar ngandun. Di mana ikam hotel? Di situ di Hilton ya. Berapa julun? Biaya umrahnya 31 juta. Murah julun nih di Hilton 31. Ya, ulun labih, ulun 38. Ada jua julun nih. Di Hilton bujuran lah. Iih, jar. Ulun umpat pang julun, kami dustainya. Ulun sampai Hilton jua. Sekali ulun jinguk, pian masuk kamarnya, sekamar urang betujuh, cocok, 31. Ulun sekamar berdua aja. Pang bini, pang semua jamaah ulun sekamar berdua. Jangan separuh pada ini kamarnya nah, berdua di sini. Ini separuh pada ini betujuh ya. Jangankan maandak koper, handak guringnya beluncat dulu, kan ini lagi sela-selanya masuk nah. Tilamnya lagi nah. Ulun jinguk pulang kamar sebelahnya, urang delapan, paling sedikit baanam, cucuk kaya 31 juta, 31 juta murah. Hilton tuh kan turun langsung halaman masigit, parak banar. Jadi Makkah tuh bila parak, larang, bila jauh murah. Urang minta paket guru jar, adakah umrah 29 juta? Ada julun, masigit anu, jauh pada masigit aku lah. Ulun meracik sorangan, nukar tiket sorang, nukar visa sorang, nukar hotel sorang. Kada lawan urang, makanya kawa handak hotel apa aja kawa ulun. Ada ulun sana kawan, nang 20 tahun sudah habis sana, mangurusi hotel. Dulu, anu, adakah hotel nang tamurah? Ada, ya. Ada kos-kosan, ada jua. Dan hotel lain, sekamar tuh kawa 10. Oh, baampar aja, murah lagi. Itu bulan puasa banyak terpakai itu. Bulan puasa harganya 30 juta setengah bulan adalah ada, tapi dar dan hotel. Nah, kalau kita maulah paket nang murah-murah aja, tanpa makan ada jua ya, kalau makannya di masigit aja bulan puasa. Karena bulan puasa tuh bujuran tuh pian lah, kada kita pakai jua makanan di masjid, di hotel tuh, besahur di masigit, buka puasa di masigit, apalagi di Madinah pian nyaman-nyaman makanannya. Nah, nasi mandi, nasi bukhari, nasi sambil tuh kada sikung aja urang kan, ya buting nasi sudah. Ya bila menghabisakan. Di halaman Masjid Nabawi tuh di belakang aku tuh juga. Ulun pernah puasa di sana tahun 2019 dulu. Nah, itu. Nah, jadi Nabi lahir nah tanggal 12 Rabiul Awal dan Nabi lahir dalam keadaan sujud syukur kepada Allah Subhanahu. Nabi lahir kada menangis. Biasa kan bayi menangis. Apa yang diucapkan Nabi? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bertasbih Nabi lahir. Seluruh malaikat yang berbaris menyambut kelahiran Rasulullah dari langit pertama sampai langit ketujuh ikut bertasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bahkan binatang-binatang ternak orang Quraisy ikut bertasbih. Mana dalilnya? Tumbal Habsyi nih. Wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibarah. Ya, wa kullu dabbah, semua binatang ternak Li Quraisyin, urang Quraisy. Nataqat bi fasihil ibarah, bertutur dengan fasih, mengucap tasbih, menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Binatang ikut bertasbih, kambing bertasbih. Eh, kambing. Subhanallah, ini bertasbih kambing menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu. Alam semesta, seluruh dunia sampai langit ketujuh, semua menebarkan harum. Alam semesta waktu Nabi itu lahir itu harum. Makanya kita asrakal sunat baharum-harum, ya kan? Nah, yang bagi minyak harum, ada bagi kambang, ada nang babagi duit, ya kalo, ada nang bagantung duit. Ulun pernah ceramah di Tamban, pian bagantung duit situ 5.000, 2.000, ada nang 10.000 di kapala ulun, 100 lawan 50. 50 dua lambar, 100 di tangah. Jadi waktu fahina qaruba awan, grup maulid di hadapan ulun siap dah kuda-kuda. Ujar ulun, ya tahu nih, awas kena ambil mata ulun. Sakalinya beluncat inya, mereng bolang ulun dia. Dirabutinya, padahal aturnya hak ulun tuh. Di atas kepala ulun, 100.000 lawan 50 dua lambar. Harus dapat bubuhan grup maulid pian. Awak pulang tinggi pada ulun. Ada nyaman mana nyaman jangkau. Hah? Bagus saja itu. Itu ada dalilnya dalam kitab I'anatut Talibin. Duit nang dibacakan maulid Nabi itu digabung lawan duit nang ada di rumah, ciri dulu kalau kita lanjakan adalah, maka duit nang ada di rumah itu kita lanjakan, jangan duit maulid tadi. Bila sudah tergabung, inya basaruan kena lawan duit-duit nang lain. Bila nang beda nang duit 100, 100 jua saruannya. Bila nang kita andaknya 5.000, 5.000 jua saruannya. Makanya bila ada maulid itu banyak andaknya 100 nah. Cuma jangan jauh-jauh kalau beda diambil kawan. Diandak atau digantung itu ciri, ya Allah, maka ulun wani jamin pen kada habis duit. Nah, tadi dulu itu ada tanjakan ya Allah. Besaruannya. Jadi ada Habib dari Hadramaut mendangar pian, mendangar duit bersuara, ujar duit, "Hei, belanja sini ke pasar nih." Datangi ke situ, nah itu ada duit maulid diiringi oleh Habib. Nah, sakalinya dasar bujur ada duit maulid, mendangar Habib duit bapandir, suruhnya ke situ, datangi nah, datangi nah, datangi ke situ ya. Datangan duit. Ayo pian. Nah, makanya bagus diandaki duit di hadapan kan. Atau di kutang kah, mulai ya Allah. Nah, hendak dalam kutang ya Allah. Supaya orang kada tahu. Nah, itu ada dalilnya. Nang bakambang-kambang tu nang baharum-harum tadi nah. Sunat baharum-harum. Kamu jangan berabut pang ya Allah. Nang bagusnya tu pas asrakal itu kena dulu berabut. Nah, sudah nang sallallahu alaihi turunan tu lah. Berabut deh. Ya Nabi salam kena gitu lah. Nah, sudah sallallahu alaihi, hanya putiki kambangnya tadi amun kawa. Cuma ngalih pang kita maatur kaytu ya Allah. Kawa cuma sebenarnya asal panitia tegas. Jadi umakan dulu ya Allah. Umakan dulu, jangan diambil kecuali hendak duduk. Soalnya bila kita asrakal sallallahu ala Muhammad, wah, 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 wah. Nabi kada jadi bisa datang. Napa jadi Nabi ini berabut gini? Ya Allah. Bagusnya tuh jangan kawa diatur ya Allah. Nah, itu tuh asrakal tadi. Nah, sunat baharum-harum waktu asrakal ya kan. Nah, hadir majlis ilmu sunat jua baharum-harum. Ya, anak sekolah, Bu ai, Pak ai, diminyak harumi anak. Itu bila anak ketuju minyak harum, akalnya pintar, cerdas. Cerdas. Nah, jadi Nabi dalam keadaan lahir dalam keadaan harum, alam semesta harum menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sini guru. Nah, harus dapat guru nah. Nah, nah, Allah saudara. Nah, kemudian lagi, ketika Nabi kita lahir, pohon-pohonan nang karing, nang handak mati sudah subur, bahkan babuah. Daun nang sudah karing tuh menghijau menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Binatang-binatang ternak nang karing, karing dia nang kurus karing, balamak, nang asalnya susunya kada babanyu, babanyu, bamontok susunya. ketika menyambut kelahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi. Pokoknya ringkas cerita, alam semesta menyambut kelahiran Baginda Rasul gembira. Nah, kita setiap bulan Maulid gembira. Siapa gembira menyambut kelahiran Baginda Rasul, insya Allah nanti di kubur akan mendapat nikmat. Abu Lahab itu, Abu Lahab mati dalam keadaan non muslim, kafir, tapi pernah gembira ketika Nabi lahir, ya kan, anak kemanakan oleh Abu Lahab. Maka setiap bulan Maulid dapat keringanan. Bahkan diriwayatkan setiap hari Senin, kan hari kelahiran Nabi, itu Abu Lahab keluar antara jari-jarinya banyu. Banyunya tadi kawa diminum, nyaman banar banyunya. Kada pernah merasakan, ujar Abu Lahab, banyu nang kaya itu nyamannya waktu di dunia. Kenapa? Pernah sekali seumur hidup gembira ketika Nabi lahir. Apalagi kita nang tiap tahun. Ya lah, setiap tahun gembira menyambut kelahiran. Nah, tapi bujur-bujur gembiranya, ya lah, ini ada jua gembira tagal rancak makan. Ini ada maakal pian setiap bulan Maulid, pokoknya laki bini sama kada bemasak. Kada bemasak dulu ai. Nang bini tugas siang, nang malam laki tugasnya. Nah, acara ibu kan sejak kalo, ujar nang bini ni abahnya, kada dapat undangan ulun di langgar sabalah ngitu nah. Pintar-pintar ikam ai, Yang ai, supaya diundang urang, kayapa caranya maakal. Nah, pulang bulik kada dikiau-kiau urang jua, kada saru urang jua. Iya nang maakal tuh. Ular, ular jar. Mana ularnya, Cil? Tahu masuk ke lubang tadi. Bacara napa sini? Ketutupan ya weh. Malam ni, sore kena aja. Hadilah pian. Ayo mun dipaksa. Ah, jar. Oh, bawa bulik, bawa kantongan mulai dua, lima sudah bawa kantongan. Iya, ayo pian membarakat bujur gini. Sabulanan asli kada masak. Jangan nukar galang bini kawa. Ulun pernah pian acara haul, haul di rumah urang. Urang diundang kada banyak, ada 50 ikung ja, dan dihitungi memang 50 ikung kepalanya ni nah. Hitungi 50. Sakali mambasuh piring 150 piring nang dibasuh. Sedangkan undangan kepalanya dasar bujur 50. Oh, sakalinya balum makan sudah kakantongan. Ibu-ibu, maaf ini pula. Nah, kada mungkin ibu-ibu biar ketuju banar. Babuat dulu. Ini. Maaf lah pula gilaan. Ini kada apa, kenyataan. Belum lagi makan sudah mambuat kakantongan. Bingung anu tuan rumah. Ih, aku basaruan 50, nang datang 50, sakali mambasuh piring 150. Tiga kali lipat. Nah, itu. Minta halal, Bu ai, minta rida, amun handak mambarakat bapadah, baijin lawan tuan rumah. Ya Allah, amun itu pun amun sudah tuntung jua, jangan mulai, balum lagi makanan urang sudah mambuat badahulu. Di langgar, di masigit, mohon maaf lah, sudah menyumbang, kada mambarakat banyak banar. Maka pintar pandir, panitia, lagian jua kalo neh, mambarakat, oh iya, ambil barakat, jangan nyumbang, kada bungul banar. Ambil barakat, liwar, harap ada urang. Nah, supan kita lawan Rasulullah, ya lah. Nah, amun kawa kita nang menyumbang, jangan mahantup sumbangan. Di rumah, mohon maaf, di rumah kita kada kawa, di rumah ni lah kada kawa kita nang maadakan bisi duit 500 ribu. Di langgar, di musala, di masigit ada urang maadakan maulidan nang 500 tadi, julung ka panitia pian, bujuran tuh panitia baistilah baduduk mendoakan, mudahan ikam barajaki sarumahan, mudahan tulak umrah. Nah, lain doanya pian, kenapa tukang ojek tadi 500 ribu nyumbang? Aku handak ai panitia madak, rencana kami panitia handak maadakan maulidan di rumah, cuma cukup 500 nih, seapa dah? Kada cukup, membayar tuan gurunya kada cukup. Lawan penceramah, anu, lawan habsinya, lawan makannya lagi. Nah, panitia ulun sumbangkan ke langgar ja gin. Bujuran panitia. Tahun kena berdoa, datangi pulang ke Basta. Nah, bos batu bara 5.000 aja, 10.000, itu kan ojek 500 ribu. Ya, nah, jadi ujar Guru Sekumpul, sebelum kita menghadiri acara maulid, Isra Mi'raj kah, sebelum awak turun, duit dulu turun. Mana dalilnya? Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Amwal dulu. Ampura dulu. Nah, ulun bukan membanggakan diri, di wadah ulun tu banyak masigit, ada lima, langgar banyak jua. Bila panitia bahabar lawan ulun, ulun ada bisi pangkalan gas, ulun gratisakan, berapa buting, 15, ambil. Tapi tabungan tiga kali lagi isi, ulun bari tabungan larang mulai 180 sebiji. Isinya aja beliakan gini aja ulun. Sumbang aja, amun handak bungul itu merata tabung gas ada ulun ada aja. Cuma ini coba apa mantap. Singgung nang parak-parak loh. Nah, itulah. Nah, jangan engken kita. Nah, amun kawa acara maulid ini lebih meriah pada malam tahun baru, malam 17 Agustus. Kalau malam tahun baru, masya Allah, panggangannya 3 meter, no. Banjaraya habis iwak diborongnya. Itu malam tahun baru, sakali pamaulidan, hintalu. Bagi ampat pulang hintalunya mulai. Makanya hintalu puyuh, bagi aja. Liwar, basupan lawan Rasulullah. Barasa kurang baras nang di urang di dolok itu, bahapak kita. Basupan. Nah, amun kawa meriah kita. Nah, ulun biasanya di komplek wadah ulun tu pian, bila ulun ada tu lah, bila pintaan ulun, ulun umpat. Kenapa? Kiawi RT-nya, kiawi RT-nya, ulun umpat jua. Kenapa? Bila nang tuha umpat bajalan, banyak dapatnya. Bila kakanakan disuruh sedikit. Sakali pintaan ni cukup sudah. Tapi bila kakanakan, ibu kena pintaan pulang jar. Cukup. Nah, ya Allah. Makanya nang tuha-tuha ni biar nang bapintaan, insya Allah. Apalagi nang diketokin nang badahi-dahi pulang, nang kaya badahi apa? Ulun balima aja mendatangi dulu, balima nang badahi dan nang nyata maut membari Allah. Assalamualaikum, mendatangi dulu. Anu, rencana kita tanggal maulidan di masigit. Ya, pian berapa kira-kira? Oh, ya Allah, kapan ya Allah? Nang didatangi nang paling banyak kira-kira membari dulu. Jadi nang lain udah, oh, banyak aja, aduh, ya supan masigit ya Allah. Nah, jangan sedikit dulu membari, nang didatangi kira-kira banyak anunya, iya, undang galaknya tuh. Datangi dulu. Itu politik ngarannya. Datangi nang paling sugih dulu, nang paling sugih nang banyak jua membari. Tulis ngaran sidin, biar aja kita kada ikhlas dulu, bagus tuh apa, memancing nang lain. Nah, tulis dulu. Ini, nah, Haji Adul 5.550.050.000. Nah, Haji Adul tuh 5 juta, cak supan ya kadang. Nah, ya lah, gitu kita politiknya. Berlima aja pian, kawa sudah pacaran. Nang lain tuh tinggal menambahi aja lagi. Ya lah, nah gitu lah. Ketoki dulu nang badahi-dahinya tuh nah. Madakan maulid ya Allah, ini sambil kakena ya Allah. Gitu kita. Bah, kita tuh sebenarnya bukan memeras, malah menolonginya. Menolong urang sugih itu gitu. Amalan urang sugih itu handak masuk surga lakas, bighairi hisab, pemurah. Ya, amalannya pemurah. Nah, jangan engken kita, nah, apalagi gasan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita hadir di sini tidak lain tujuan karena cinta kepada Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ujar Nabi, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an yaumal qiyamah." Siapa yang membesarkan hari kelahiranku, adalah aku memberikan syafaat nanti pada hari kiamat. Tidak ada syafaat yang paling diharapkan, yang paling besar nanti di akhirat, kecuali syafaat Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, mudah-mudahan kita yang hadir di sini, dengan adanya peringatan Maulid ini, kita mendapat syafaat daripada Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Allah, ya Rasulullah, ya Nabi, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.